Hnub no ces kuv yuav rov qab los qhia txog kuv tus tshuaj 16 ntawm no rau peb cov niam tsev los peb cov ntxhais hluas nkauj uas tau siv na. Nej kuj nug tuaj ntau ntau leej hais tias zoo dab tsi os niam laus, pom nej tso heev kawg tab sis mas tsis paub tias yog zoo dab tsi. Tus tshuaj ntawm no nws zoo rau peb cov niam tsev uas lub tsev me nyuam los yog tias tsev me nyuam poob qis, muaj nqaij hlauv nqaij ntxob los ntawm koj lub ncauj tsev me nyuam thiab tsis tag li ntawd nws kuj pab rau cov neeg uas tso zis tas li tias yog plam zis tas li es koj yeej npo tsis tau zis li. Thaum twg koj xav tias dim zis mus tso zis no ces yus twb txia zis tag ntawm yus lub xaj li lawm na yom. Qhov no qhia qhov tseeb na, muaj yuav hais tob zog lawm, muaj tej tug niam tsev uas nej tsis tau muaj a kas txog ces peb piav ces nej yuav tsis zoo mloog na yom. Tab sis kuv ntseeg tau tias koj tus me nyuam thib peb mus xwb ces koj yeej yuav tsum paub hais tias tsev me nyuam poob qis zoo li cas lawm. Tej tug no mas lawv yug me nyuam loj loj ces ib tug ob tug xwb ces lawv yeej paub hais tias tsev me nyuam poob qis zoo li cas na. Ua cas peb cov poj niam no lub tsev me nyuam thiaj yuav tsis poob qis thiab? Vim li cas peb yug me nyuam lawm peb tus txiv thiaj tsis xav nrog peb pw los yog peb tus txiv thiaj li muaj qhov rhuav peb thiab xav mus tham hluas nkauj? Vim tias peb yug me nyuam loj tag npaum no nej sim saib seb, cov duab no na, me nyuam loj tag npaum no peb txhua txhua tus poj niam yeej zoo ib yam no, yog koj yug me nyuam yeej zoo no na. Yus tus me nyuam loj tag npaum no yus ntsuab ntsuab yus tej plab hnyuv ntxeev tag li na yom. Es yus txhua yam tias nws twb los nrog tus me nyuam thiab na ces yus tej plab tej hnyuv los yog tej tsev me nyuam thiaj poob qis tag lawm ces thaum no txiv neej thiaj li tsis xav nrog yus pw lawm. Koj yug me nyuam coob zuj zus mus ces lawv thiaj muaj qhov tias tsis xav nrog yus pw, kuj xav mus nrog hluas nkauj pw, qhov hluas nkauj tseem tsis tau yug me nyuam li no ces lawv li tseem zawm thiab lawv li tseem ua zoo zoo na yom, ces tsis zoo peb cov niam tsev li na. Ces peb cov niam tsev txhua tus yuav tsum hlub yus tus kheej thiab yuav tsum yuav mus noj kom yus lub tsev me nyuam ho zawm nqa siab tuaj kom yus tus txiv ho xav nrog yus pw. Qhov no hais tas qhov tseeb tseeb na, tsis yog hais tias lawv hais na. Vim rau qhov peb muaj cov niam tsev uas koj muaj nqaij hlauv nqaij ntxob los ntawm koj lub ncauj tsev me nyuam, koj tawm mus hoob nab xiab xiab tsis tag li ntawd los koj npo tsis tau zis, koj xav tias tso zis los yog dim zis heev xwb no ces koj yuav mus tso xwb koj twb txia zis tag ntawm koj lub tsev xab li lawm. Los yog hais tias koj nrog koj tus txiv pw, koj lub cev qhuav qhuav, lawv nrog koj pw mob mob koj tej chaw mos los yog tias tshum tshum yus lub qab plab na, ces txhais tau tias koj lub tsev me nyuam poob qis los yog tias tsev me nyuam no qhuav qhuav lawm na yom. Ces kav tsij yuav mus ua noj kuv tus tshuaj ntawm no, kuv ntseeg tau tias koj noj peb hnab los yog plaub hnab xwb ces koj tus mob zoo na, thiab yuav pab kom koj lub cev txhob qhuav qhuav rov qab noo noo los yog muaj kua tuaj thiab na. Thiab tsis tag li ntawd nws tseem pab rub yus lub tsev me nyuam qhov nqaij ntawd hlauv los yog ntxob tuaj na yom, kom nws nkaum rov qab rau pem thiab nws txhob los ze ze ntawm koj lub ncauj tsev me nyuam xiab xiab yus qhov chaw mos na. Ces nws pab kom rub rov qab rau pem thiab tsis tag li ntawd los nws pab kom koj lub chaw mos nruj tuaj thiab zawm tuaj na. Tus tshuaj ntawm no kuv hais ncaj qha tsis dag rau nej hais tias kuv yog tus siv zoo tiag tiag, kuv thiaj muab coj los ua muag rau peb sawv daws. Cov no yog ua los caj tshuaj ntsuab tiag tiag, tsis yog hais tias yuav caj npaum li xav los yog hauv ngas los na. Nej muaj ib txhia no mas nej nyiam kom peb coj mus ua nkag npaum li xav, nkag hauv ngas los, tab sis muaj ib txhia no mas lawv tias lawv tsis nyiam, vim rau qhov lawv xav siv tshuaj ntsuab xwb. Koj coj mus ua nkag hauv ngas los yog npaum li xav tawm los lawm ces lawv yuav rau tshuaj ub tshuaj no rau hauv lawv yeej tsis paub na. Tab sis ntawm no ces kuv hais pab kas rau nej tias tshuaj ntsuab 100% yeej tsis muaj dab tsi txuam nyob rau hauv na. Kuv ua los ntawm kuv sab tes xwb, yog hais tias leej twg ho mob tsev me nyuam, koj twb kho ntau ntau yam tus mob los yog tus tshuaj tsis zoo koj tus mob li no los txhob ua siab deb, kuv tus tshuaj 16 xyoo ntawm no tej zaum yuav pab rau koj thiab os. Vim rau qhov tias ob peb hnub no cov niam tsev los yog cov ntxhais hluas nkauj yuav mus noj mas lawv yeej hais tias zoo thiab pab tau rau lawv zoo tshaj plaws li no ces lawv ib sij xeej ib sij xeej na. Ob peb hnub xeej plaub tsib hnab, ob peb hnub xeej ob hnab peb hnab los muaj li na yom, nyob ntawm tus xeej xwb. Es yog hais tias koj yog ib tug niam tsev mob tsev me nyuam poob qis, mob plab mog, coj khaub ncaws dawb los yog tias tso zis tas li thiab tsis tag li ntawd, koj yog ib tug niam tsev lub tsev qhuav qhuav tsis nyiam txiv neej, koj nrog txiv neej pw thaum twg mob plab mog thiab koj qhov chaw mos ntawd nws muaj muaj cua los yog muaj muaj pa loo li tso tso paus na yom, coj kuv tus tshuaj ntawm no coj mus noj li na, kuv ntseeg tau hais tias koj noj lawm yuav tsis muaj qhov kas loo ntawd thiab. Koj yuav zoo, koj tus txiv yuav xav nrog koj pw los yog tias lawv nrog koj pw tag lawv tsis muaj qhov rhuav koj lawm tias lawv nrog koj pw tag zoo nkaus tsis qhav rau lawv, lawv twb xav tias lawv mus nrog luag koj pw na yom. Vim rau qhov peb cov niam tsev no ces yug me nyuam loj loj thiab me nyuam pam pham ces cov yug me nyuam me me mas tsis tshua luaj twg na, tab sis tseem ceeb cov poj niam uas yug me nyuam loj loj pham na, cov ntawd kuv ntseeg tau tias koj lub tsev me nyuam mas poob qis xwb xwb li na, ib ob tug xwb ces yeej poob qis thiab. Koj yuav tsum muaj qhov nqaij ntxob kiag ntawm koj lub ncauj tsev me nyuam na yom. Ces kav tsij yuav mus ua noj na, kuv tus tshuaj ntawm no kuv twb noj pab rau kuv zoo tshaj plaws tsis pom qab yuav qhia rau nej, tab sis kuv tsuas qhia tau rau nej tias zoo tshaj plaws xwb, vim rau qhov kuv yog ib tug neeg uas tso zis tas li thiab muaj nqaij ntxob lawm ntawm koj lub ncauj tsev me nyuam na yom. Koj mus hoob nab mas koj ntsub mas zoo nkaus yuav tawm los li qhov ntawd na ces kuv mus exercise tsis tau lawm, exercise thaum twg ces tib pliag xwb ces koj khiav ntau xwb ces koj zis twb txia ntsuj ntsuav lawm no na. Qhov no ces kuv hais kiag ntawm kuv tus kheej rau nej na, ces kuv noj tus tshuaj ntawm tam sim no kuv khiav tau, exercise tau tsis txhawj txog dab tsi lawm na yom. Ces koj lub cev koj mloog tias rov qab ceev tuaj lawm no na. Leej twg tsis tau yuav mus noj los kav tsij yuav mus noj. Tus no yog tshuaj niam tsev 16 xyoo na.